Namo maga sussana, namo maga rajinna keadaannya tabaca iyaro, maka kalbu akan tenang itu. Bahkan anak yang tidak bisa tidur di tengah malam, di malam hari itu juga didoakan itu pakai baca itu. Kalau amalan itu ambil tujuhnya, jangan ambil tiganya. Tala iyaro pitue. Karena angka tujuh itu angka istimewa sebenarnya. Jadi kalau zikirnya itu ambil tujuh. Saya juga dapat amalan dari salah satu zuriat Datu Kalampayang itu tentang amalan kalau dalam perjalanan zikir. Jadi untuk cepat itu biasa dipakai. Jadi kalau ki ma pengajian muslimat atau terlambat, tapi yang penting aja sengaja terlambat. Saya diijazahkan, salah satu mursyid kami itu mengijazahkan, Alam Nasyrah itu dibaca, itu ada pengulangan. Jadi ada pengulangan itu, Alam nasyrah laka sadrak dan kasir alladzi anqadha dhahrak wa rafa'na lak. Ya Sayyidi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين وكلهم مؤسسين جمعية نهضة العلماء، خصوصا إلى Kiai Khalil Bangkalan Madura, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, Kiai Wahab Hasbal, Kiai Bisri Samsuri, Kiai As'ad Samsul Arifin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، بالخصوص yang kami muliakan dan kami ta'zimi Ibunda Profesor Doktor Hajah Hamdanah Said selaku Ketua PC Muslimat Kota Parepare beserta seluruh jajaran pengurus muslimat yang sempat hadir, yang kami muliakan dan kami takzimi Bunda Ketua PC Muslimat Kabupaten Sidrap beserta seluruh jamaah JSM, jamaah Safari Muslimat, dan terkhusus Sohibul Bait, Sohibul Wilayah, Bunda Ketua Majelis Taklim Nur Yasmin, beserta seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sebenarnya waktu ini adalah waktu tidur. Tapi kita gunakan untuk taklim. Dua waktu ceramah itu paling susah. Jadi, kalau kita mau ceramai orang itu dua waktu yang paling susah. Dan dua keadaan. Orang lapar sama orang ngantuk. Tau cakkaruddu na tau maliwaseng, marejji tu ceramai. Na pas. Saya bicara ogi kaya. Jadi, alhamdulillah, sitongenna narekko to matuntu barakka, sebenarnya ko to makkeda barakka adalah nilai. Jadi tennia kuantitas, tapi kualitas. Jadi mega tu istilah makkeda namo cedde mi ko mabbarakka moi. Padahal sitongenna makanja ko megai na mabbarakka. Magiro. Tapi segala sesuatu narekko meloki mabbicara barakka, ternyata iya ko tau panritata bahwa berkah itu sebenarnya adalah pasti mendatangkan papole atennangeng. Agi-agi na tennang, agi-agi na papole kenikmatan, nyameng, sitongenna itu adalah berkah. Jadi, iyanatu ampai sitongenna makkeda magi masigie niaseng tempat yang penuh berkah. Nasaba iyatu ko to tamo ko masigie pasti macekke hawana. Iya. Namo kada apalagi mangase. Tapi sitongenna hawa di luar masjid dengan di dalam masjid itu pasti beda. Nasaba resonansi nonroi tauwe makkasiwiang. Iyatu malaeka'e makoto tu, iyanatu ampai narekko engka bola, tuli masumpa pappeneddingnge monroi, bahkan biasa mapella hawana, itu tidak ada berkah di dalamnya. Mabelai barakkae. Makanya sitongenna mesti iyaro bolae iliseri barakka. Pekko cara iliseri, ko patunju okki lalenna agamata, itu maddupa-dupang. Termasuk rumah itu kita membaca ayat suci Al-Quran. Jadi to mangaji, ukkuri lalenna. Kanya Nabitta kan maka nawwiru buyutakum bi qiraatil Quran was shalah. La taj'al buyutakum maqabira. Aja mupancajiki buru longi bolamu. Pe ditempati membaca Al-Quran. Sitongenna de tona mutlak makkeda wedding mangajiki kemudian tidak. Jadi membaca Al-Quran di dalam rumah itu tidak mutlak makkeda mesti tudangi mangaji maga de. Namo setiap tamaki mabbere sellengi, bere sellengi Nabitta, nappai baca Qul Huwallahu. Itu sudah menghatamkan Al-Quran. Itu yang paling simpel. Makanya Nabitta itu engka sahabat nasuro mamalkang iyaro. Jadi setiap masuk dalam rumah itu disuruh mengucapkan salam. Jadi ko to tama ko boleh, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Kemudian kita lanjut membaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Kan di dalam ayat Quran surah An-Nur itu, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Narekko tama ko ki lalenna bolamu, bere sellengi alemu. Makanya kita membaca, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wabarakatuh," sambil menyalami Rasulullah. Nappa ibaca Qul Huwallahu akkatellu. Supaya orang itu diberikan rezeki yang mudah. Isempoiyangi dalle'na tauwe iyatu. Tidak susah rezekinya. Di riwayat lain mengatakan tidak akan fakir. Jadi de to tu namalampe, ibacani Qul Huwallahu katellu. Ada riwayat mengatakan satu kali, tapi kanja'na katellu. Ipatemmakengngi Korang. Jadi setiap tamaki bolata tabaca iyaro. Terutama juga kalau masuk kamar ucapkan salam. Nasaba iyaro bere sellengnge mega ladde fungsinna. Iyatu ko to makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," iyato tu tutui pintunna jingnge supaya dia tidak masuk ke dalam rumah. Apa iya ko to pole jokka tu, pasti itu ada jin yang ikut. Maka ketika kita mengucapkan salam, dia tidak masuk ke dalam rumah. Tapi dua tellu tu amalan nappagguruang tau panritae, supaya rumah juga itu tidak ditempati jin. Termasuk kan biasa ini yang nggak biasa itu memotong kuku di dalam rumah, itu jadi masalah juga dalam kamar. Makanya dianjurkan itu majjenneki nappa mattobba supaya jin itu tidak melekat. Nasaba iyaro kan engka jin okki yawana kanukue dan itu panas. Iyanatu namaderri kamarae de nurulle monro matinro. Ada kipas angin tapi hawanya panas, itu karena jin kuku. Makanya itu ampai anjurkangi majjenneki jolo nappa mattobba. Utamanya kalau hari Jumat, kita biasa mau sholat Jumat, biasa motong kuku, mestinya dio sunnah Jumaki jolo nappa mattobba. Itu yang paling utama. Biasa tu mega tau mattobba i jolo nappa lo dio. Terbalik. Jadi narekko engka kanuku lega poloko watakkalewe dalam keadaan suci, itu tidak pernah berhenti berzikir hingga dia hancur. Makkiro. Jadi dianjurkan itu para ulama kita. Pada itu ko to mattobba kan, jari telunjuk, jari tenga, jari manis, jari kelingking, baru kembali ke ibu jari. Jadi mappammuloko ki pajelloe. Sebelah kanan, nappa rewe lo male indo limae, ko lettu nyokko anak limae. Begitu juga sebelah kiri. Orang yang memotong kuku seperti itu kan tidak kena penyakit kulit. Ya, ko ciaki nakenna pano, ya itu tapake. Insya Allah tidak kena itu. Jadi itu ada di kitabnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Yang kita tadi tawassul menggunakan namanya. Sitongenna tawassul itu ada empat ulama wali kutub itu bisa kita. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, dan Syekh Ahmad Al-Badawi. Itu. Jadi ada beberapa, tapi ada empat ulama wali kutub itu yang biasa dijadikan sebagai tawassul. Kalau Syekh Abdul Qadir Jailani itu kan Sultanun Aulia. Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, dan Syekh Ahmad Al-Badawi. Tuh, jadi, tapi kalau Syekh Abdul Qadir Jailani, ya sudah, kita di jalur situ, di Nahdlatul Ulama itu di situ. Kemudian, iyaro yasengnge barakka juga berkaitan dengan malaikat. Makkedaki barakka, engka to kaitanna siba malaikae. Makanya di subuh hari itu berkah. Biasa ki tu ko reweki, saya anu kan, biasa ko reweki pole masigi e, engka tu hawa. Ko pole massempajang subuh ya, hanya salat subuh. Ko pole ki massempajang subuh, biasa tu engka hawa macekke. Kennaki, agak sejuk. Itu sebenarnya hawa itu ditarik. Tala iyaro. Taiso ittamo ko watakkaleta, nappa taillau doangeng mancaji pabbura. Itu hawa yang memang dihembuskan itu. Itu di subuh hari. Jadi, makanya kan malaikat itu masih ada. Apa itu malaikat? Iya namelo natama subuh noni yang jaga di siang hari. Untuk pejaga malaikat yang jaga di malam hari kan depa narewe, apa depa napita tanae. Pita-pi tanae nappa selesai tugasna. Makanya ketemu di subuh hari, itulah sehingga kenapa sholat subuh disebut sholat yang disaksikan para malaikat. Nasaba dua kelompok malaikat ketemu di subuh hari. Di situlah doa diijabah, zikir sangat istimewa, sedekah di waktu itu didoakan oleh para malaikat, kemudian sholatnya juga disaksikan karena memang dua kelompok malaikat itu. Iya tonaro sempajang marejjing ijama. Apa iya nang engka resonansi malaikat, pasti mabessaki matinro. Iyanatu ampai ko tame te masigi e magampang ladde cakkaruddu, karena memang malaikat. Utamanya ko Jumai. Wai, iya natama nenre napakatobba ko mimbarae, karena para malaikat itu kan sudah bersaf-saf. Sehingga orang mudah tidur. Ya, makanya gurutta, ulama-ulama tasawuf itu mendeteksi, makkeda kalau mau tahu resonansi malaikat, magampang. Malam Lailatul Qadar itu bisa dideteksi lebih awal. Narekko nappai mangaribi na to tacakkaruddu ladda, makkeda noni malaikat. Itu bisa kita tahu. Jadi ulama kita dulu itu hanya mendeteksi itu. Jadi magampang matinro. Iya. Jadi nengka tau pa magampang ladda matinro, mega malaikatna tu. Atau sekalian setanna. Iya. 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 Jadi itu resonansi malaikat ya. Istilahnya pasti napengaruhi ki. Nah, makanya di subuh hari itu banyak malaikat. Makanya tuh, ko engka tau cia matinro matanna, termasuk zikir yang dianjurkan itu, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Biasa tuh engka tau taddungesso cia matinro matanna. Suro baca iya tuh, insya Allah tidur itu. Ndak usah makan obat tidur. Tapalamo to? "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Itu dibaca narekko engka tau cia matinro matanna. Biasa itu ada orang yang tidak mau tidur matanya. Itu sebenarnya gangguan jin. Nggih. Ah, ya tosi ko cia tenang atinna, itu ada hadis itu. Siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga. Jaji engka hawa laikiringengngi pole suruga, tapi deni hembuskan, langsung ke kalbunya. Jadi okki atinna, ya nengka tau dena mematanna pappeneddinna, tasuro bacero. Tiga kali atau tujuh kali kata Nabi. Keistimewaannya yang kedua, makkeda Nabitta, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, aku yang akan menggenggam tangannya. Jadi Nabitta makkatenni limatta dan itu akan mengantarkan masuk ke dalam surga. Itu janji Nabi. Doanya itu pendek. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Itu. Ya, makanya zikir itu kan sebenarnya pendek, tapi itu padilanya luar biasa. Zikir-zikir yang itu jangan ditinggalkan, Bu. Paling tidak kalau sudah sholat subuh kita baca itu. Itu untuk ketenangan. Namo maga sussana, namo maga rajinna keadaannya tabaca iyaro, maka kalbu akan tenang itu. Bahkan anak yang tidak bisa tidur di tengah malam, di malam hari itu juga didoakan itu pakai baca itu. Kan banyak. Makanya ulama kita di kitab-kitab hikmah itu banyak. Saya sering mengajarkan hal-hal seperti itu karena sebenarnya itu mudah. Cuma kadangkala kita tidak menemukan keutamaannya itu, maka oh, ako pale gunana. Iya. Ya ko engka tau maderri, kan ke makoro. De to gaga inrenna, de to gaga tau newa mappangewang, tapi tuli makalele pappeneddinna. Tidak tenang. Makanya baca itu, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Jadi itu dibaca tiga kali atau tujuh kali. Memang dalam riwayat itu disebut tiga atau tujuh. Iya. Tapi kalau saya rata-rata selalu kalau amalan itu ambil tujuhnya, jangan ambil tiganya. Tala iyaro pitue. Karena angka tujuh itu angka istimewa sebenarnya. Jadi kalau zikirnya itu ambil tujuh. Tapi tadi itu kalau ko de matinro matae. Ya tosi ko matinro cia moto. Aga tosi. Kan ada begitu. Tidak bisa bangun. Sebenarnya di dalam Al-Quran itu ada alarm, Bu. Ada alarm itu bukan handphone. Ada alarm di Al-Quran itu, di Suratul Kahfi. Iya ko tabaca iyaro, nappa tateppu makkeda meka moto tette seko e liwe, tette liwe seko menne, pas itu akan bangun. Makkedaki tette 3 liwe 7 menne, pas itu kita akan bangun. Dibangunkan langsung itu. Itu alarm, itu cuma satu ayat. "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada." Langsung tasappu tette sia tame moto. Baca itu. Itu alarm di dalam Al-Quran itu. Iya. Tapalani. Depa. Suratul Kahfi itu, Bu. "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada." Iya. Iya. Itu alarm. Ndak usah pakai alarm HP. Cukup pakai itu. Iya. Ya, pala kan ada di Suratul Kahfi itu. Iya, ujungnya. Tasappai. Ipodang dia surana nakutanang momi. 109 ya? Ah, iya. Jadi memang di dalam Al-Quran kan begitu, Pak. Iya. Sebenarnya begini, dalam hidup ini, Pak Bu, memang kita itu butuh doa. Kita itu butuh doa. Setiap langkah itu, Nabi itu selalu mengajarkan, di mana pun dan dalam keadaan apa pun itu kita harus selalu ada doa. Iyangkalinga te barassingeng engka paddoangenna, melihat matahari tenggelam ada doanya, melihat bulan purnama ada doanya, mau meninggalkan rumah ada doanya. Cuma itu doa meninggalkan rumah, ko meki salai bola, itu kan sebenarnya tiga doa yang disatukan. Bismillahi tawakkaltu, itu kan bismillahi tawakkaltu itu satu doa. Alallahi itu juga satu doa. La haula wala quwata illa billah itu juga satu doa. Cuma itu digabungkan. Yang biasanya kan orang, makanya itu kan ada yang baca bismillahi tawakkaltu. Itu kan satu doa itu. Nah, nigi-nigi baca itu kan dijamin. Bismillahi tawakkaltu berarti dia sudah di dalam genggaman Allah. Alallahi itu sudah dicukupi kebutuhannya. La haula wala quwata illa billah, maka orang itu Allah yang menjadi penjagaan, jaminannya. Makanya iya ko nabaca itu bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah, laijamingi salama, laijamittui kecukupan rezekinya dalam perjalanannya itu. Kemudian yang ketiga, Allah juga melindungi dia dari segala macam musibah dan bala. Jadi ibaciro, itu tiga doa yang disatukan sebenarnya. Jadi keutamaannya, makanya cuma kadang doa-doa ini kita baca yang paling pendek. Iya. Jadi kan rata-rata kai baca mu iyaro. Ko meki jokka, cuma kadang tu yang lupai. Padahal sebenarnya yang paling utama itu kalau kita mau jalan, ada beberapa itu, termasuk Alam Nasrah. Tabacai surah Al-Ikhlas. Tabacai. Kemudian baca Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Ndak usah disambung. Wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli, ndak usah. Cukup Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Sininna agaga meloe turusu itu pasti dimudahkan. Makanya dibaca Alam Nasrah tiga kali, tapi saya diijazahkan, salah satu mursyid kami itu mengijazahkan, Alam Nasrah itu dibaca, itu ada pengulangan. Jadi ada pengulangan itu, Alam nasyrah laka sadrak dan kasir allazi anqadha zahrak wa rafa'na laka zikrak, wa rafa'na laka zikrak, itu diulang tiga kali. Jadi diulangi ketellu. Kemudian patutun wa ila rabbika farghab. Itu juga diulang tiga kali. Namo cicemmi baca ko makkiro. Jadi iya ko meki baca ketellu aja natulangi iyaro onna ayat e tiga kali. Tapi iya ko cicemmi tabaca diulangi tiga kali. Itu sama. Iya. Jadi saya dapat ijazah itu untuk itu. Kemudian surah Al-Ikhlas akkatellu, ipatemmakangi korang alewe. Kemudian yang kedua, itu dijamin. Nappai baca Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Jadi sininna iyaro melo yurusu dimudahkan semua. Jokkani nappa tabaca, kalau mamalangka itu bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Ya biasana kega mita baca. Ya miro, campuran. Bismillahi tawakkaltu. Makanya itu idi Ogi e, nakiborangi lego-lego. Teras. Di situ singgah dulu duduk. Itu masih rumah, tapi itu sudah di luar pintu. Okko kiro leppang, ipakanjaki niae, nappa ibaca Alam Nasrah siba Al-Ikhlas, ipatemmakangi korang alewe, nappa ibaca Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Ingerrani kadaga melo yurusu. Diminta kepada Allah dimudahkan, insyaallah. Itu kemudian jokkani matu baca bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Namo engka susah insyaallah dimudahkan. Iya. Jadi saya itu, Bu, terus terang, Iya ko makkeda, mammulani, mungkin terlambat mi ini. Ko jokkaki ko maki terlambat ni, saya sudah pakai itu. Pakai itu, "Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri." Jadi, saya juga dapat amalan dari salah satu zuriat Datu Kalampayang itu tentang amalan kalau dalam perjalanan zikir. Jadi, untuk cepat itu biasa dipakai. Jadi, kalau ki ma pengajian muslimat atau terlambat, tapi yang penting aja sengaja terlambat. Iya. Jadi, biasa dibaca itu supaya bisa tiba tepat waktu. Iya, dimudahkan. Iya. Jadi, engka. Tapi saya anukan kalau doa-doa itu yang paling tidak Alam Nasyrah. Bahkan mengamalkan Alam Nasyrah 100 kali dalam sehari, itu anak-anak kita itu insya Allah akan diberikan tempat yang baik. Jadi, aja natanu makkeda magaro matu jamanna anakku, engka moga, ndak usah pikirkan. Amalkan saja Alam Nasyrah 100 kali dalam satu hari, insya Allah. Jangan kurang dari situ. Iya, baru minta berkahnya. Insya Allah anak-anak kita itu akan diberikan tempat yang baik. Iya. Itu di dunia, bukan hanya di dunia, tapi juga mendapatkan keistimewaan di akhirat. Kenapa? Surah Al-Insyirah ini adalah surah khusus yang dihadiahkan kepada Rasulullah. Iya, itu hadiah khusus. Makanya surah itu ada dua surah itu yang sebenarnya agak istimewa, Pak. Satu, surah Al-Kautsar, Inna A'taina. Itu agak istimewa itu. Karena siapa yang menghafal, kata Nabi, dan cinta surah itu, maka dia mendapatkan syafaatku kelak. Karena hanya surah itu yang turun menyebabkan Nabi itu tenang kalbunya ketika anaknya Ibrahim wafat. Nah, surah Al-Kautsar juga ini perintah berkurban kan, apalagi ini dekat kurban. Ibu-ibu muslimat ini pasti banyak berkurban ini, insya Allah. Iya. Tapi kalau suaminya masih hidup, na satu ji, jangan maki masuk kita, Bu. Kasih suamita, na dia yang masuk namanya. Iya, ikut ki saja. Jangan bilang, "Oh, na saya yang dapat uang," ndak. Kasih suamita. Lakkaitta tapakkaroba, tasuroi paccioki. Iya, jadi dia cuma mengatakan, "Kurban ini untukku, istri dan anak-anakku." Nah, jadi suamita mendapatkan sunnah ainiyah, anak dan istri itu gugur karena dia sunnah kifayah. Iya. Iya miko benewe tama asenna, itu hanya untuk dirinya. Tapi kalau suami yang masuk, itu untuk istri dan anak-anaknya. Kecuali tinja, nasar, mesti memang asetta. Iya. Jadi kalau nasar, dan nasar itu ndak boleh kita ambil, mesti disedekahkan semua. Satu arami, satu bagian itu, sapassidekka maneng. Ko tinja, karoba tinja. Nah, engka kama matinja, Pak, biasa tu makkunrai magala matinja. Cede-cede matinja si, cede-cede matinja si. Iya. Padahal sebenarnya ndak boleh, ndak boleh banyak nasar itu. Nabi melarang. Jadi Nabi tidak melarang nasar, tapi dia melarang kita banyak nasar. Jaji de nattengi Nabitta tae mattinja, tapi nattengi Nabitta tae mega tinja. Nasaba makkedai onronna makkasiwiang tau sekke. Betul, Pak? Ya, ko lulusi anakku mappuasa tellungesso, ya de nalusu de napuasa. Gitu. Jadi, onronna beribadah orang kikir itu adalah nasar. Makanya itu tinja'e sibawa niat cedde ba bedana. Engka kama pegawai makkeda, "Iya ko utarima mui gajiku matu, meka makkaroba." Itu niat itu. Ternyata tinja, bukan nasar. Memang balu bola nasang. "Iya ko taralamui bolaku, meka makkaroba." Niat mi itu, bukan nasar. Nanti berubah ketika ditukar. Iya ko nelli te bolaku 100 juta, makkaroba ka, itu sudah nasar. Karena menetapkan rezeki untuk ibadah. Iya ko taralamui otoku meka makkaroba, niat mi itu, iya ko makkeda ko nelli te 100 juta otoku makkaroba ka, tinja'na itu. Beda itu. Iya. Jadi kadangkala kita kan ndak bisa membedakan. Dan usahakan kalau mampu, tapi sitongenna maki, Bu, saya penting luruskan ini. Standar minimalnya kurban itu disebut. Tapi untuk jumlah maksimal itu ndak. Ini yang banyak orang keliru. Jadi itu karobae, de itu natentukangi maksimalna de. Standar minimalna mi natentukan. Makkeda siddi saping maksimal pitu aseng. Kalau kambing itu satu orang. Itu yang ditentukan, tapi untuk ke atasnya itu tidak. Makkeda siddi tau 10 saping boleh. 100 sapi siddi tau bisa. Makanya Nabi Ibrahim itu berkurban 1000 bembe, 100 unta, karena memang maksimalnya tidak ada. Polokkomi alabonna tauwe, yako tellu sapi mena gere, silakan. Yang disebut itu minimalnya. Makkeda iya nahe, makanya ro tau sogi aja na tello maccillikang aleta tacciddi to pasang. Aja na. Tamessenni. Pada ketua muslimat ciddi. Iya. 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 Mestinya kan begitu. Makanya tidak ada itu yang untuk ke atasnya, tidak. Yang ke bawahnya itu yang dianukan. Bahwa ini yang paling kecil. Siddi sapi pitu ko bage, iyaro paling cedde. Kalau mampu satu, satu. Iya. Jadi itu kuncinya ya. Makanya kayak bupati, mestinya bupati itu setiap kecamatan engka karobana. Iya. Jadi aja takkeda mampu muki melli sapi siddi, tapi lo topi sappa okko nasappa coka ko tu pitu aseng awe. Ellini ciddi sapi takkarobangi untuk idi. Makanya itu kurban. Usahakan selalu memberikan yang terbaik. Nah, makkiro. Makanya tidak ada ibadah yang paling dirindukan oleh Allah kecuali ibadah 10 pertama bulan Zulhijjah. Bahkan mengalahkan pahala jihad fi sabilillah. Kecuali orang berjihad, meninggal di sana, hartanya juga semua disumbangkan, itu baru mengalahkan. Tapi selama tidak, itu tidak bisa mengalahkan itu. Jadi ibadah yang paling dirindukan oleh Allah adalah 10 pertama bulan Zulhijjah ini. Makanya disebut walayalin asyar. Walayalin asyar itu menurut ulama kita itu ada tiga. 10 pertama bulan Zulhijjah, 10 pertama bulan Muharram, yang Asyura, 10 terakhir bulan Ramadan. Iya. Makanya idi manimeki mappuasa-puasa ki, mappamulai 1 sampai 10 tappuasangi. Engka kamma depa naselesai puasa Ramalanna. Kan masih ada biasa kan? Iya, puasa sunnah Zulhijjah nih, puasa 1 sampai 10. Ya ko de tulle malai siddi lettu 10, talai 8, 9, 10. Ya ko de tulle malai aserana na. Ya ko de tulle aserana, 10 na tona. Iya. 10 Zulhijjah kan lebaran toh? Iya, tappuasangi di situ. Makanya disunnahkan tidak makan baru pergi lebaran. Karena itu dinilai satu hari puasa. Makanya sebenarnya kan 8, 9, 10 itu sunnahnya. Hari Tarwiyah, kemudian Arafah, kemudian hari lebaran. Hari lebaran itu tidak puasa satu hari. Cuma disuruh tidak makan, kemudian pergi lebaran. Karena itu terhitung satu hari puasa. Makanya Idul Adha selamanya disunahkan tidak makan. Jadi, ko meki lo malleppa aja tanre aja tinu, pole pi malleppa. Itu dihitung satu hari puasa. Ya mi ko meki mappuasa siesso itu diharamkan. Ah, makanya 8 itu disebut hari tarwih karena itu masih ragu. Nasaba mimpinya Nabi Ibrahim kan, ketika disuruh menyembelih anaknya. Makkeda tongemmo je pole Puang Allah Ta'ala, ya manakka je suruh ka gere anakku kan begitu. Agak kelewatan menurut dia sehingga dia belum ragu. Nanti di sembilannya itu mimpi lagi. Baru dia mengatakan, "Memang perintah Allah." Nah, jadi sembilan itu Arafah, hari Arafah. Dan itu menghapuskan dosa 2 tahun. Makanya 9 Zulhijjah tapuasangi. Makkeda kaonna siddi lettu 10 ko tulle, ko de tullei cukup 8, 9, 10. Ya ko de tullei 10 aserana tona to. 9 hari Arafah. Ya ko de mopa tulle mappuasa koro, ko tona 10-na, ya ro puasa sijangnge. Sijammi. Jadi, ya ko ya mopa ro de tulle makunru tongangi. Ya kan begitu. Jadi, dan ingat, itu kan sunnah, bukan masuk kategori wajib. Cuma dia sunnah muakkadah, sunnah yang sangat dianjurkan. Iya. Tapi puasa 8 Zulhijjah itu menghapuskan dosa 1 tahun. 9 Zulhijjah itu menghapuskan dosa 2 tahun. Makanya sitongenna ko mappuasa tes aruwana sibawa serana, 3 taung dosa nasussu itu. Dosa yang 2 tahun itu, yang lalu sama yang sekarang yang akan datang. Maka manyameng tu pale talagame mani dosa. To madosa na, sebenarnya ndak. Maknanya itu bahwa Allah menjaga hambanya supaya dia tidak melakukan dosa selama 1 tahun. Itu maknanya dihapuskan bettuanganna, laisussu iyaro dosa meloe najama. Sehingga dia terpelihara untuk tidak melakukan dosa, maksiat. Jadi tasappa iyaro amalangnge weddingnge jagaiki gangka Juma, misalnya dari Jumat ke Jumat, dari bulan ke bulan, dari tahun ke tahun. Tasappa iyaro, ada itu. Ada zikir yang menjaga dari Jumat ke Jumat, dari hari ke hari. Makanya kan ko puraki majjuma kan ada itu amalan yang tujuh-tujuh toh. Itu kan hadis Nabi. Fatihah kapitu, Qul Huwallahu kapitu, Qul A'udzu Birabbil Falaq kapitu, Qul A'udzu Birabbin Nas kapitu. Kemudian ayat kursi kapitu, baru Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim kapitu. Magai, itu dijaga tidak akan kena musibah sampai Jumat yang akan datang. Iyaro tasappa makkero supaya jagai memang ni sebelum yola. Kan begitu. Amakka memang ni laletta nappa tola. Ini ulama kita dulu kan yakin, insya Allah tidak kena musibah sampai ke sana. Itu yakin. Kenapa? Karena memang ada amalannya. Dan itu hadis Nabi. Ina tu naseng te makkeda palla pitu susunna Nabitta. Itu yang dipakai. Kan makkunrai de to nalo majjuma to? Iya ko, lo moki, alhamdulillah. Yang pergi sholat Jumat. Iya. Kalau banyak pergi, alhamdulillah. Yang tidak sholat Jumat, nanti sholat duhur. Iya, okotoni ro tabaca iyaro amalanne. Allahumma kfini bihalalika an haramika wa ghanini bifadlika amman siwaka. Aka 70. Supaya iyalengi dalle magalette. Rezeki yang tidak disangka-sangka. Itu kan hari Jumat. Ya, ku idi aronewe ka, ku puraki majjuma. Dua amalan itu jangan tinggalkan tempat sebelum dibaca dua amalan itu. Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, ayat kursi, masing-masing 77 kali. Kemudian baca Allahumma kfini bihalalika an haramika wa ghanini bifadlika amman siwaka 70 kali, itu baru sholat sunat. Insya Allah. Itu amalan khusus itu. Itu kalau hari Jumat. Aja tu masih lari madde. Nah, assalamualaikum, salam, kau lupa nih masuk. Itu penting. Itu amalan yang sangat bagus, Bu, untuk anukan. Jadi, kadang kan ada yang menambah. Kalau saya cukup itu, itu sudah cukup. Itu hadis Nabi untuk keselamatan. Dari Jumat ke Jumat. Iya. Iya ko ayat kursi, ya antara sholat. Antara sempajang siba sempajang. Makanya kan Nabitta makkeda, siapa yang membaca ayat kursi sesudah sholat fardu, maka yang mengantarai dia dengan surga itu cuma kematian. Aga maknana ero? Makkeda iya ku ibaca mui ko to pura massempajang parellu, iya ko to mate, pasti ku suruga. Makanya dia mengatakan yang mengantarai, bettuanganna iya mimpai de mutama suruga, pak depa mumate. Iya, begitu. Makanya dia mengatakan yang mengantarai kamu dengan surga hanya kematian. Jadi bahasa halusuna iyaro, demi mumate, mpai de mutama suruga. Ya, begitu. Makanya baca ayat kursi setiap selesai sholat fardu. Baca ayat kursi jangan dibaca saja, mesti ditadabburi juga. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Semua itu Allahu la ilaha illa huwa al hayyu al qayyum la ta'khuzuhu sinatu. Semua itu 19 menunjuk ke Allah itu di ayat kursi, dan sama jumlah huruf basmalah itu 19. Iya. Jadi kalau kita mau ada kuncinya itu, Pak. Itu kode. Istilahnya kita mengatakan coding. Kalau dalam ilmu hikmah itu coding. Kenapa ayat kursi itu menunjuk ke 19? Ada tujuh mim yang tersembunyi. Itu sama dengan tujuh huruf yang tidak terdapat di suratul Fatihah. Kenapa menunjuk ke 19 itu untuk ke asma Allah? Karena juga lafaz basmalah itu ada 19. Itu coding itu, Pak. Kalau orang tahu itu, wah, itu ibu-ibu harus tahu itu. Itu kuncinya itu. Jadi basmalah, Kan ada tujuh huruf itu yang tidak terdapat di suratul Fatihah. Dari huruf hijaiyah itu kan ada tujuh. Cari itu, Bu. Itu ditulis di kertas baru disimpan kalau di kendaraan. De ninnaui tauwe kendaraanta ko selama ada tulisan itu, insya Allah. Iya. Makanya orang mengatakan cari tujuh huruf yang tidak terdapat di suratul Fatihah. Itu ditulis. Biasa disimpan di pintu itu ditulis. Itu ulama-ulama hikmah itu simpan. Iya. Aja nupodangi tasappa ban. Iya, de sia tu tasappa iko ipodasiki. Iya, itu kan ada itu. Jadi makanya ulama-ulama kita dari dulu itu sebenarnya itu doa-doa seperti itu penting, Bu, mengajarkan itu. Utamanya kita di Nahdlatul Ulama. Tadi sebelum saya ke sini, saya sempat membuka-buka kitabnya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Jadi ada lima kitabnya itu saya buka-buka dan baca. Ada beberapa wasiat beliau itu. Jadi saya mengatakan memang kita di NU ini harus dijaga. Mulai dari yasinan. Maka dia kan sekarang banyak yasinan bid'ah, Isra Mi'raj bid'ah, Maulid bid'ah, pokoknya bid'ah mana? Tahlilan bid'ah, doa bersama bid'ah, nuzulul Quran bid'ah, pokoknya hari ini bid'ah, 340 bid'ah. Eko meki mewai, de nulle mewa. Dan dia menguasai media, menguasai apa, ndak usah. Cukup amalkan saja terus. Aya sina bawani aja tappa tu amauluki aja mameraja, pajamo tu. Itu kan itu aja kuncinya. Iya, saya kasih tahu. Sebenarnya begini, Bu, kita ini ndak salah. Kita ini ndak salah. Mengamalkan itu ndak salah. Dan agama itu kan punya sanad. Iya, kita ndak salah. Ulama-ulama kita dulu itu sudah mengajarkan. Cuma kadangkala kita itu ndak tahu dalilnya. Nasaba memang tomatoatta riolo de tu nangka nako maccarama to panrita napoda kada kenri hadisana. De nangka. Yang orang tua kita yang hadir di sini ko gurutta Kali Sidenreng, de mena nangka nakada kenri hadisana Puang, de nangka. Iya nakkeda gurutta, amalkan iye, iya insya Allah Puang. Barakkana makkami tu. Iyo pona monri makko, ko de puni baca hadisana, sengka hadisana, seni poda hadisana, semoga. Poda ka hadisana, de toni jamai. Padodo. Iya. Jadi makanya yasinan itu amalkan. Kenapa surah Yasin? Di dalam Al-Quran itu kan kita tahu. Jantungnya Al-Quran itu kan surah Yasin. Kalau disari, 30 juz itu disari, itu ada di surah Yasin. Makanya surah Yasin itu kan 83 ayat. 83 ayat itu dibagi empat. Empat, kemudian diselakan tiga ayat. Makanya yang 80 ayat itu dibagi empat. 20 ayat itu untuk kehidupan dunia, 20 ayat itu untuk kehidupan setelah kematian, 20 ayat itu setelah di padang mahsyar, dan 20 ayat itu pakaian untuk masuk ke dalam surga. Kemudian tiga ayat terakhir itu, yang pertama adalah untuk meliputi segala ciptaan, yang kedua dari terakhir adalah itu untuk menunjukkan kekuasaan Allah, dan yang terakhir itu adalah liputan untuk seluruh kehidupan mulai dari awal sampai akhir. Makanya dibagi empat, kemudian ditambah tiga ayat, makanya 83 ayat. Itu. Makanya terbagi tuh. Makanya ada ulama itu setiap selesai 20 ayat, dia singgah, kemudian berdoa. Itu kalau dia pakai amalia surah Yasin. Ada juga yang singgah di kalimat mubin itu. Nah, kita tadi pakai salamun qaulam mir rabbir rahim. Nah, di situ kita singgah, kemudian kita menambah. Mestinya kan diisi doa. Di situ salamun qaulam mir rabbir rahim, kemudian kita mengisi doa, bisa dibaca Allahul ladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa samiul alim. Kalau kita mau mengambil untuk penyembuhan, ya kita baca Allahumma antas syafi la syifa'u illa antas syafi. Kalau dipakai. Jadi itu kan bisa dianukan, diamalkan. Kalau misalnya ada keluarga pergi tanah suci kan masih begitu kan? Orang tua dulu itu kalau di Mekah, keluargana mabbaca Yasin monri. Yang penting aja na tanah kaluku, na taro kaluku ke yawana ranjang. Kan biasa begitu. Nasa, iya na mate kaluku, nasai mate tu iya no. Itu kan orang tua dulu kan degaga HP itu ya makkokko engka HP, manyama telepon. Itu kan enggak, sebenarnya kan begini. Kunci surah Yasin ini kan keselamatan. Ayat-ayatnya itu kan doa. Dan kalau disaring, itu ditarik lagi ke Suratul Fatihah. Ku isaris sih, itu dibawa ke basmalah. Kalau disaring lagi, itu dibawa ke huruf ba. Makanya bismi itu kan itu kunci. Iya. Makanya kalau orang paham betul hakikat-hakikat lafaz itu, Bu, luar biasa. Termasuk doa. Iya. Termasuk doa-doa yang kita anukan. Makanya saya mengatakan muslimat ini insya Allah jadi sarjana nanti nih. Mancaji master parengkalinga nih. Karena ini Bunda, ini setiap pekan ini, jalan ini Ibu muslimat. Luar biasa ini muslimat, PC muslimat Sidrap. Makanya mobil layanan umat kemarin saya bilang harus dikasih muslimat ini, karena ini yang jalan. Iya, iya. Tiga mobil layanan umat yang mobil wakaf. Jadi alhamdulillah digunakan, Bu. Jadi, tapi alhamdulillah, mudah-mudahan ke depannya tetap bisa istiqamah, Bu, insya Allah. Saya bersyukur dan merasa tugas saya selesai di PCNU Sidrap kalau jalan muslimat. Istilahnya saya sudah merasa bahwa alhamdulillah. Jadi kebersamaan, pajokkai matteru. Keberkahan, Bu. Satu yang saya anukan tadi, jangan tinggalkan tawassul. Seperti itu. Utamanya ke muassis NU juga jangan tinggalkan tawassul itu. Mestinya itu kalau kita anukan, kalau membuka acara jangan basmalah. Ya, ko NU membuka acara itu jangan bismillahirrahmanirrahim. Wah, itu fatal itu kalau NU buka acara pakai bismillah. Mesti suratul Fatihah, pakai Ummul Kitab. Jadi kita minta bibarakati haza bi suratil Fatihah. Ya, ko manu makkeda, illaui barakka'na iya acarata, mamagi bagaimana pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, mari kita membaca surat Fatihah untuk mendapatkan keberkahannya. Itu Ummul Kitab. Iya. Aja na bismillahirrahmanirrahim, maponco ladai. Gitu. Baca suratul Fatihah. Jadi kalau NU itu adakan kegiatan, mesti pembukanya, mari kita membuka acara ini dengan bersama-sama melafazkan surah Al-Fatihah. Aja takkan melafazkan bismillahirrahmanirrahim. Oh, itu pendek sekali itu. Jadi untuk minta berkahnya di apapun, karena suratul Fatihah itu sebenarnya cek kosong. Saya mengatakan cek kosong, itu kita bisa isi apapun. Makanya ketika sampai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kita minta di situ. Tillauni barakka'na. Talenga barakka'na po pertemuangnge, jakongka tau engka lasanna minta supaya disembuhkan dari berkah itu. Karena itu kan didoakan para malaikat. Tersekamai majelis yang begini, Bu, kenapa kita disuruh tadi ayat yang dibaca anak kita tadi itu untuk berlapang-lapang dalam majelis itu kan orang kadang ndak tahu. Itu karena sap-sap malaikat. Jadi ko purai onroi siddi aga-aga tu massikkiri, nonroi malaikat itu. Ada beberapa aliran tarekat itu mengatakan malaikatnya tidak pergi. Engka to makkeda madde, engka to makkeda de, monro memang matteru ko tu. Dan itu kalau menjadi saksi. Ina tu ampai tidak ada tempat yang pernah ditempati beribadah, Bu, duduk menjelang mendengarkan majelis ilmu seperti ini itu kecuali itu semua menjadi saksi. Dalam riwayat disebutkan akan menangis ketika kita wafat. Terri tu ko to mate. Iya. Iyana tu ampai ko to pura massempajang to lette, massempajang sunnah. Kan begitu, karena itu menjadi saksi. Iya. Demi na cocok to mappaselle waju-waju. Makkeda puraki massempajang wajib to losi mala waju-waju, menapa sipake liangnge tidak. Supaya semua menjadi saksi itu kan kuncinya. Itu menjadi saksi. Seandainya tangkalinga itu berbicara, dia kan kita akan dengarkan dia itu menangis. Di masa sahabat, kita dibuka di Sunan Abu Daud. Saya baca itu di kitab Sunan Abu Daud. Sahabat Nabi mengatakan, hal biasa, bettuanganna, anu lumrah di kalangan kami mendengarkan makanan berzikir sebelum kami makan. Hal biasa, itu hadis di Sunan Abu Daud itu. Jadi, iyaro wettunna sahabatna Nabitta ko meloi manre anre nangkalinga massikkiri. Itu karena kuatnya pendengaran batiniahnya. Makanya hal biasa itu Sunan Abu Daud itu. Itu hadis ini. Jadi makanya sahabat yang nggak biasa mi itu yang kalinga anre be massikkiri ko to memanre. Dia nggak biasa karena memang lumrah di kalangan mereka karena ketajaman kalbunya. Musafahah dia. Makanya, oh, Bu, idi kan kong kagaga mananna anak dede, saya tanda kaparo. Tapi makomiro, masela, padahal tidak di kalangan sahabat begitu. Bahkan ketika Nabi kan meninggalkan mimbarnya, toh. Ketika pelepah kurma yang, batang kurma yang dia tempati berkhutbah itu, ketika Nabi dibikinkan mimbar untuk khutbah, dia tinggalkan kan menangis. Terri, nangkalinga sahabat. Rewa mi Nabitta sapui makkada, aja namu terri, sibawaki matu ke lalenna suruga. Nappai mammekko. Itu. Dan jangankan, cuma didengarkan di zaman dulu, sekarang kan tidak. Maka tempat yang kita tempati itu yang riaseng mabbarakka. Nasaba dia yang mendoakan kita. Kan makkiro. Iyanatu ampai bolae tonroi massempajang, bolae tonroi mangaji. Iyanatu ampai tomatoatta riolo. Melli oto baru pasti mabbarasanji. Magai, mitaui narekko napakei na depa napura narampe asenna Nabitta. Nasaba memang ada hadisnya, tidak sempurna iman seseorang kecuali dia lebih mencintaiku dibanding segala sesuatu. Ya kan begitu. Jadi de namelo monroi bolana ko de nabbarasanji, botting paru makoto. Iya napura mabbotting itu esso nasang aja jolo, mabbarasanji ki jolo koni. Kenapa? Memang karena itu dia kuncinya, karena dia takut. Jadi ulama dulu itu mengajarkan makkeda de, tuli palayoloi Nabitta. Iya nangka gaga melo palayoloi, melli oto baru, de namelo palariwi narekko tauwe mi nasuro bawangi, naseko na bawa oto. De namelo, okko itu jolo, nasuro Pu Imam menre, namoto biccu, okko tu talokko Pu Imam mabbarasanji ko tiase. Kan begitu. Karena memang dia yakin bahwa saya harus dulu bersolawat di sini baru mengambil itu. Iyana riaseng barakka. Sesimpelnya kan, makkeda ko barasanji kan malampe. Sesimpelnya nanti nakiasa baca doang. Nah, makkiro. Okko maneng itu, Bu. Yang sekarang orang banyak salahkan. Nasaba maponco pahang itu liaro nasappa, engka moga je bicara hadis. Nah, iya tomatoatta riolo, ulama dulu itu tidak mencari lagi hadis karena amaliyahnya itu sudah Al-Quran dan hadis. Pangkaukenna nakorang siba haddesa. Kedo-kedona, iyopo namonri nappai nasappa, kadang kagejero haddesana. Ya kan begitu? Ah, ini yang penting saya wasiatkan. Kita-kita semua ini yang muslimat, lakukan itu, Bu. Jangan tinggalkan itu. Dan itu tidak salah. Saya selalu mengatakan gurutta di Parepare banyak. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Itu panutan kita semua itu. Dan jelas jadi wali. Kan yang dari DDI kan gurutta wali. Aga jama-jamanna wettunna tuo. Mabbaca doang, mammaulu, mammeraja, mabbarasanji. Naiya maneng moro najama, napasalai te makkokkoe, namancaji wali mo iro. Gitu kan begitu. Iya kene salai, de na mungkin mancaji wali. Kene bid'ah iyaro najamai, pasti kehidupannya tidak bagus. Tapi kenapa justru dia menjadi wali? Berarti itu disukai oleh Allah dan Rasulnya. Itu aja. Jadi ini jangan ditinggalkan itu. Saya itu, Pak, bertahan betul. Kenapa di NU ini saya istilahnya punya jalur? Enggak, tetap pertahankan itu. Karena kenapa? Kita yakin amalia kita itu benar. De na salah. Nah, iya mitu toli mappasalai sitongenna alena je salah, na idi napasala. Iya, pada ko engka tau lao manontong paggolo, 10 sibawa lao. Nappa lao mallaporo engka ciddi teddeng, le mallaporo, naseng teddeng sibawakku. Makkeda polisi, "Siaga siba?" Naseng, "10 ka." Makkeda, "Kai pera serae?" Naseng, "Iyanaro teddeng." Makkeda, "Tennia alena teddeng, iko teddeng." Itu. Iko teddeng, na te muaseng teddeng. Apa alena lao cadiddi. Seperti inilah, sedikit yang menyalahkan ini yang selalu salahkan kita. Padahal yang banyak mengamalkan ini disalahkan. Padahal alena je salah, na idi napasala. Kan begitu. Ini penting saya wasiatkan ini. Makanya tetap istiqamah kita di jalan itu. Ammerajaki, ammauluki, baca doa, melo tama Ramalang. Apalagi nanti Idul Adha tuh. Ah, bacaki. Iya ko de tulle maggere bembe, de nagenna dita. De tu nagenna dita ko maggere saping. Manu tona tagere. Yang penting, aga naseng to pemerintata. Ulama dulu mengatakan, yang penting mappaddarako di situ. Apa maknanya? Karena segala sesuatu yang disembelih untuk mendekatkan diri kepada Allah itu disebut kurban. Makanya demi mendekatkan diri, apapun yang kau bisa, yang penting halal dan ada. Iya ko manu, mi manu nah. Iya ko manila, iya tona tu. Magai, yang kedua itu metode dakwah. Makkada, iya ko manu de mugerei, namo bembe matu de to mugerei. Kan begitu? Iya ko iya tu manu e toli mureke, makkada, "We manu, manuku, manu, manuku." Ai, namo manu, namo sapi matu de tu muagere. Maka nasaba magai, "Man lam yaskur qalilan, falam yaskur kasiran." Iya ko de nulle sukuruki ko cedde, maladde pa ko maegai. Makana nengka tau toli makkada, "Iya toko iya sogi lo bantu ko jabanta mateppa." Curita mate ni iya tu. Iya na makeddi memang ko kasi-asi, makeddi tu ko sogi. Iyalah. Nengka anggota dewan, makkeda iya ku iya terpilih, lau bangung iya, lau bangung iya, jamanna tama-tama de gaga itu. Iya na de na magala memang mabbere wettunna sebelum mancaji anggota dewan, magala memang bantui tauwe. Iya nenre matu, tette'i pada-pada. Iya ko tau magala memang mabbantu, na menre, tette'i makko karena dari awal. Iya ko makkeda iya ku iya apa, iya ku iya dalle docili mi itu. Iya, iya ga. Aja na tama-tama, curita mate. Na Nabitta makkeda, nigi-nigi de nasukkuruki cedde, maladde pa ko megai, nasaba lasa pole laleng memang to. Lasa pole laleng. Apa itu tau masekke e? Lasa ati je iya tu. Lasa itu sekke e memang. Nasaba de metto na megenna pappeneddinna. Maderri tu ko makkeda sumbako naseng idi lagi de nagenna. Masih ana katawi melo yeleng. Pole laleng itu ko e. Iya. Tapi de to gaga muslimah masekke de gaga, insyaallah. Ya. Iya. Saya selalu mengatakan, kuncinya kan di situ, Bapak. Amalia. Tapi rewa kapemang. 10 hari pertama bulan Zulhijjah, iya ko de tulle mappuasae, assidekka toni. Assidekka toni, Bu. Rutingkangngi. Pokokna mappammulai siddina Zulhijjah, sumbangi 10 sebbu ga, 100 ga sebbu atau 50 sebbu, di bawah. Rutingkan sampai 10 Zulhijjah. Aja na malleppa pite tassumbang. Mappammulai ciddina Zulhijjah, sumbang memang ni sampai Lebaran. Ya ko purani ero de na tassumbang, taroni. Yang penting aja 10, karena itu yang dirindukan oleh Allah. Ya pe ko tania sumbangan, sempajang sunnah. Bikin sholat sunnah misalnya, sholat duha istiqamah, sholat malam istiqamah. Iya ko dena iyaro, mangaji tona. Angajiki, makkeda setiap satu hari itu satu juz. Atau makkeda silampa, idi mani bawang. Atau makkeda sampai siddi raka, idi mani bawang. Iya ko makkeda meka patemmai, makanja apa, ko de tulle den merga. Kemudian, iya ko de mopa tulle iyaro, de tangaji, de tona tassumbang, de tona tassempajang sunnah, de tona tappuasa. Makkedagani pigau, ada amalan sederhana, Pak Bu. Cuma biasa dianggap biasa, tapi itu amalan sederhana sebenarnya. Kalau di bulan Zulhijjah ini, kita kan sebenarnya begini. Kenapa dia istimewa? Karena memang itu dikhususkan oleh Allah. Anu napattentu Puang Allah Ta'ala, wettu-wettu itu. Nah, ini waktu diistimewakan. Sebenarnya, iya ko de tulle pigau amala, tajagai bawanni aleta aja tamadosa. Iya bannaro. Iya di magalae magosip amakko bani. Makanya kemarin saya bikin anu itu, Pak. Kalau tidak ada kalimat yang bisa kau temukan untuk menyampaikan kebaikan, maka cukup jangan mencela. Iya. Iya, ko de na gaga madeceng wedding, ada madeceng wedding mupau aja bawang na mupau jai tauwe. Itu salama no. Kan begitu. Iya, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Itu sitonganna. Jadi tajagai bani aleta aja tamadosa. Iya. Kemudian, iya ko manessaki memang karoba, manessapi memang karoba, tausahakangi aja tattoba. Kalau bercukur kan, kalau wanita ndak terlalu, laki-laki aja biasa. Aja tattoba, jangan bercukur. Kalau kita juga mau berkurban. Nasaba magai, makkeda Nabitta ingin menyaksikan, iyanatu ampai loki mite ko memang gere karoba tauwe. Ko tulle, ya ko de tulle ndak usah. Tapi paling tidak hadirki berdoa. Apa iya ko nagere imang itu olokoloe, depa nalettu darana ko tana itu, lettu ni pahalana. Makanya iya ko napakkanre pisona ni, langsung ki melo doang. Dua ilau. Asempo dalle, lampe sunga. Iya tu doa pappalampe sunga itu ko maggere saping itu makanja ladde. Iya tokang iyati. Makkeda tasempoyang dalleku po, tapalampereng umurukku, weddinga makkaroba tau pemeng, insyaallah. Tembus itu. Makanya itu disuruh hadir. Iya. Itu sebenarnya kuncinya, makanya aku tau hadir, ko makkaroba, berkurban. Biasa to tu tau mabbagi daging pita nangka. Iya, itu kuncinya ya. Kemudian ibu-ibu, kalau daging kurban untuk bagian tak silahkan disimpan, bisa. Kecuali koro kampung de nasiaga tau makkaroba itu diharamkan. Ndak boleh tinggal. Mesti dibagikan semua. Ya ko mega mui makkaroba tataroni. Bisa disimpan. Tapi kalau daging kurban sepertiga mi wedding tala. Kecuali untuk almarhum dengan nasar itu mesti disedekahkan semua. Engka kamma tau sogi okko, engka tau malengi daging, talai, tapi tidak boleh dijual, hanya boleh dimakan atau disedekahkan. Kalau orang miskin, itu boleh dia jual dan boleh dia makan. Jadi, ya ko engka tau kasiasi tale daging karoba, nalao balui okko pasa aja tanokoi. Makkeda walengi daging nalao balui, memang berhak dia jual. Iya, iya miko tau sogi de nawedding. Iya. Taruh itu harus ditahu itu kuncinya. Karena ini banyak yang tidak paham, Pak Bu. Namanya non muslim bisa juga dikasih. Bisa sebagai hadiah. Kemudian yang terakhir, ini sudah hampir jam 3. Saya ingin sampaikan begini. Kita ini mesti punya amalan, mesti mappunnaiki wirid yang memang kita dawamkan, jangan tinggalkan sesibuk apapun. Tapi iya ko tallupai bacai ko nadapi wettunna, kegi-kegi wettunna taingngerangi tabacai. Itu sama dengan dibaca pada waktunya. Jadi mesti mappunnaiki amalan dua. Idi mani bawang matu ro makkeda kega melo tapake. Kan mega mo rupanna tu. Engka sesudah sholat, engka karena waktu-waktu. Iya ko waktu maghrib, waktu subuh, kan makanya pagi dan petang. Mesti engka amalatta. Namo qul huwallahu mi ibaca katellu setiap selesai sholat fardu. Namo iya miro, tapi rutinkan terus. Nanti itu kita akan dapat berkahnya. Jadi iya ko tanna iyaro idi, pokokna sappaki, Bismillahirrahmanirrahim, ga amalatta, Alam Nasyrah ga amalatta, jangan tinggalkan memang, atau wudu. Jenne, ada yang memang istiqamah di wudu, ada yang istiqamah di zikir, ada yang istiqamah di salawat. Tapi dua zikir aja tasalaiwi. Yang pertama adalah salawat, yang kedua adalah istighfar. Aja tasalaiwi. Iya ko meki malai pangulunna istighfar tadi yang diajarkan oleh Bunda, Bu Ketua Muslimat Sidrap itu, PC Sidrap. Itu penting sekali itu. Degaga paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala yang menyebabkan iblis menangis sampai matanya bengkak, kata Nabi, kecuali sayyidul istighfar. Suratul Fatihah turun itu iblis tidak menangis. Al-Ikhlas turun, iblis tidak menangis. Tapi ketika Sayyidul Istighfar diturunkan oleh Allah, itu dihadiahkan kepada kita umatnya Rasulullah, itu dia menangis sampai matanya bengkak, kata Nabi. Nasaba magai, itu jaminan betul. Makanya Puang Allah Ta'ala, podangi umatmu Muhammad, ya ko nabaca mui cica, ko essoi namati, atau essoi ya jaming. Nah, itu makanya pas sekali itu Bunda kalau itu di nahapal muslimat itu. Insya Allah. Iya, hafal itu, Bu. Itu diajarkan juga kepada anak-anak kita, insya Allah. Di Sayyidul Istighfar itu. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Mudah-mudahan ada bisa kita petik. Saya hanya menitip ke Bunda Ketua Muslimat PCNU Sidrap. PC Sidrap mengatakan bahwa tetap jalankan ini, Bunda. Istiqomahkan, insya Allah. Jadi tetap berjalan, cuma kepengennya memang saya harus ada zikir. Iya. Karena majelis ilmu yang tidak ada zikirnya pasti bubar. Karena ceramah itu mengisi akliyah, sedangkan zikir itu mengisi kalbiyah. Makanya zahir wal batin itu penting. Makanya kalau kayak solawatan itu sudah masuk. Iya, itu memang harus. Iya, saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.